che viene da prendere la decisione del Consiglio Costituzionale che io honta e io vergogna entrare a Francia. Non avrei jamais cregut que baixarem tan baix. Suprimar l'immersió de les llengües a casa o a través en les calandretes o en totes les escoles i els castolars, tot el que s'hi ha en Corsa, en Bretanya, en Alsace, e qui s'ha naturalment che io honta. I après deixar de ficar els accents, els signes sus la llengua. Mas qui es pot ha? Aquello che è tutto a fet inadmissible, che crei che cau vede los bascos, que cau vede los corsos. Yo que soy diputado de los bascos, també dels bearnesos de los bascos, que cau vede los bretons, e que cau ha front a massa, che è il nostre patrimoni, che avem just lo dret de se'n servir, après l'aver recebut, en tau passar, per mo che appartiene als nostres, e che cau che demà, che sia il nostre fills també, che è a partire dalla Franza, autant che lo francès, e n'avem pas lo dret de ho deixar cadere. Voilà, ce que voulais dire, ne pas la pena de parlar ne era, che soy era toccat, che eri era content que Molac, el meu amic, que avui ha reussit, tota l'Assemblea Nacional que s'hi llevata, t'ha d'aplodir, el Senat que aveva votat contra, e che cau che sia il Consell Constitucional che ens porta che cot de cuteig, per mo che il cot de cuteig che hai portat ara a França e al suo patrimonio. Vorrei dire ara che sono vengut 3 dies així, su totes les terres d'Oc. Entonces sostiene una lista che mi heit era de gai e era de placer. Che porta la terra d'Oc, come spera un co, e come dicono veroi, come dicono da più parlare di nostre, più parlare di tutto dia, ordinari, e che scuotono també, ne sono pas pressati, neanche pas che sono che passà, che scuotono, per mo che volen sognare los nostres maus, lo mau de chi ha rei més n'escuta, chi ne pot pas més dir a res, so che ha sus loco, so che ha sus loco, che ell està abandonat, a altra plaça, a Toulouse, che a Montpellier, che a Auch, che està abandonat en un vilatge come che abbiamo visto a Zé, in som de Ularzac, che manca la considerazione e che manca també los moyens de vivere dignement, de vivere paesats, si són paesats, de vivere de drin de comerç, quin set han de reita, de vivere una vita abitanda, una vita cantant també, quan anem velles, e una vita cultural. Per mo che abbiamo des berceus della cultura, terra d'Oc. Aquesta terra d'Oc che es torna a llevar d'aquesta beroia lluenessa. Jo que em demandi, tu sa confiança, vos audis, los més ancients, parlant als lluents, que cau que sia un nyau de jet, que en té si entenut de per tot. Mercès a tots, que sei que em vaig entendre. E mercès als lluents, a d'aquestes beroies colors d'Oc, que vuoi, e tornen a parlar, e tornano a scrivere, e tornano a danzare, e chi demà canteranno. A Ricciat. Canti